Anda mesela at dayar boldu tuğanlar. Hazır. Attı minit nar verici deyiz. Ya şöyle tatlı koyuyoruz ya böyle kapçı kalız mı? Böyle kapçı kalız bu ya ben. Gel kardayım. O başınları kapçı kalır el. Bir tar. Ta heyecanı var ey. Şu mingendeki işini halletken de. Süleyman ne yapıyorsun Süleyman? Süleyman da adilsin. Oy boom da attın cılı olsa böyle da cılı olsa. Haydi degan da gittik. O canavarı. Hay. Mingende çoğun oyuk ettik o bunun. Kettik böyle gaydi yere anda. Nyakmen haydi yer. Oşağa gitti. Assalamu alaikum hurmatlı cemaat. Hurmatlı qımmatlı qattaloçular amansızlarбы? Мынакей бүгүн Жаламат областы Айтулун Окен жергесинен Момбеков айыл өкмөтүнөн Сулайман балбанын үйүнө келдим азыр. Сулайман балбан мынакей атты кашып бирастап эфирге даярдап атат биягын. Келдик, кандай экен? Жакшысың? Иштериң болду тагы? Эмне болду бүгүн чалып калыпсың чата? Той жакындап калды го дейм да. Toyga var ekan. Toyga bar belе? Voy. Ha, tezk. Ya bu attı özü gördünüz mü? Yani soraganlar көп boldu. Ova. Biz satpayım dep öz maksularımda böyle jakşı attım minöz var dep qo'tgan ya. Ova. At korusdan bir adamga tez kөнөт. Үйдө атам бар. Bir adamga kөнүп калган деген, а? Ова, сага kөнүп калган. Корс нерсе үчүн эми атам ат карап, ат менен өспөгөн үчүн атам эптей албай калды. Мен өзүм үйдө турбайм дейм. Жануари. Корстон турат экен, а? Жануари. Жат адам ошинтип турат экен. Келлеси өзү бир атта мунунчу. Жануари. Az meni bargызбаса керек, а, була? Ат келип берет. Ondan gelip ağlar. Sen topu çektiğim altıra. Alayım jat adamdı hoş kurup. Bulut koyma ol koyacak. Januari. Karşısına jakın tartışım ne ekan? Mingenge joş özü? Joş. Ya ana nani mingeniyam. Nime kendin altına gel. Ozu. Jan ozundaga. Ozun adashıp kalkıp isteyeyim düşüp kalasın da. Janan moynu var. Çozuk nese de bu. Vah. Kötüyem ne adilegen. Açık men uyda olbay kaltamın altına gel. Sen o yaxşı bilesin. Bir biznesmen bolup ketesin, bir taksi bolup ketesin. Vah. Özüm ne iş kılasın bir aytıp koybaysın bir. Men onday iştemeyin de. Men görüş vardı. Öte bir tarafta jüre almayın. Öte küçtü bala da bu. Jigitke jetmiş ana arızık kılat dep ko. O hatta şöyle son söyledin de maçı. Jigitke jetmiş ana razı kılat ama talantlı bola da bir qarasang uloq çabuk ötüp tutgan bola taşırıp alıp. Bir qarasang oşqa adam alıp tutgan bola isteyen kada. Taksi ne oldu taksiye? Oşqa bara turganlar çala bersinmi? Nomerini koyabız ana ekranga bolsa. Oşqa bara turganlar dile çala beret da. Jürü atqa vaqt bölünmey kaldı. Sen işini жақсы bilesiz. Sodagerçilik qanday oldu atanan? Sodagerçilik boldu da. Çota nemege tushib qolibdi da chunqurga. Ishni ko'rdim kamera. Ya to'ylar bo'ldi, sodaga yo'q vaqt yo'q qo'yim. Kecha bir do'stim uylandi. Beka do'sting uylandimi? Tuğanlar bugün Süleyman Batır'dan zorga jetken atın kayra satabız hem şintip. Jaşim ne olup kaldı Süleyman? Жаңа сыйдап аттың? Экасы? Жазга 5, эме экасы и, ооба экасы болот экен. Утага бака барына жол экен. Барым карматына алат, нолондан бери. Ses kendi gitti aşağıda. Tekrar karmat attı garip.
Anda mese efirde başlar. Noktan alıp koybaysın Süleyman. Koytugan yol ayna ya. Ama baylap duruyor anda. Ötüp ötün giy çoğar mı? Ötürüp durayım onu. Anda mese videomuzda başladı ya. Canvari. Ay canvari. Bulgonlar daha zor eken ha? Ay azizam hadi. Barışlara daha zor bunun geleli. Şunday toxtatayım Süleyman. At жақсы atdı da xalasa. Жақсы attı malumatını жақсы qılıb elge jetkizeyligem. Oyun 1.68 plus dedin ha? Boyu 1.58 aka. Ha 1.58. Boyu metreye 1.60 çıktı 1.58'ge. Plus. Ölçü alıversin o. Oldu. Metrede alda koyuyor. Hı. Yaşı canası aka. Yaşı canası. 4 yaş. Жазға 5 yaş болады da xalasa. Bu жақсы тәрбиелеп өстіріп аламын деген адам болса, тәрбиелеп өстіріп алса. Acıyanlar. Kuş жақсы нәрсе de ой азамат. Ой. Без қамчы екен да бияға? Қамшының керегі жоқ, қамшыны жаман көреді. Турбина без турбина дегенде екен да бияға? Турбина екен да? Ака аттың ачығы мен өзім satış oyda жоқ еледі бұны үші. Өз негізімді жалауатын базарынан алып келген бұны үші ат қыламын деп. Өшеде сода келеді енді. Әлгі жақсы аттың бір пейілі болады деп қой, ат. Қорс пейілі бар да. Башқа жағы жақсы. Бұл қорс пейілі дегенде бір адамға тез көнеді. Әлгі жат адамды кіргізбейді сарайға. Улақ-бұлақ әлгі тоқ мінгенге жоғыш бар нәрсе. Атам өзі негіз ат қарап ешкөнмес да. Атам ептей албайды ат бұны үші. Sen özün аяқ-баяқта істе болып қаласың? Көчеде көп жүремін әке. Өзім үйде тұрбай атам, әлегентіп қара өме қылған ошо қорстығынан өзім чөчуғытам атам анче. Әлегентіп мінгеннен да құрс нәрсе дең отын кішіне қалып өрсеңем ептей албай қалады да мен қатын деген адамшы. Ат өте құрс әке. Жеви, тиши, ден солығы, 4 қазығы. Таза? Бар, таза. Қаласа. Ат нұқтар ям тевеленіп, әлегенті буа, суа олған ештекесі жоқ. Сасы ден солығы жеуітші жақшы, а? Ат ештеке көреді, көткенді айында улақ бол, өлі апшығы бір аралат қойын, киіп шығышы жақшы. Бірақ үйретіш керек әке, бәрі өртші, жаш нәрсе. Тарбия қылыш керек, а? Мен әлегенті айында улақтарға да шығалбай қалдым да, үйдемес болыпшы. Тұра. Ошоға байланышты сатыш керек болды бұнычы. Басын айттағы дағы бір нары бері бір пырпырат қойсың жаны бар құш нәрсе екен? Аттың басы өзі маға чоңқұлға келген да бұнычы. Сата тұрғаныңыз айтан 250 мың сом ака. Жақшы. Апшы. Ай жаны бар. 250 мың сом болғандар. Негізінен жақшы. Жақшы. Қауаққа қысқасы аттың 4 тарауға келген да мұна кен. Әке, олдағы елпек та бұның әліге. Шындай екен, а? 5-5-ке чағам деген адам болса дағысы. Олды тапқан жерінде тоқтайды, павроттағы рейске алады. Әлігенде оңға, солға яттайды деді адамдар. Оң, солға берді, әлігенде гәмәштап нарбек олбайды. Ат өте құрс әке ачық әлі. Жақшы. Біректі атты тоғытпайды айдың құдақтарында дәсін. Ай, жаны бар емін var. Beri karatı sal. Öte işmer bala da bu öz için. Ay azamat Süleyman. Şunday toxtatayım. Oldu Bulat Süleyman. Akta torat. Ay canım Ben turup kaldım aka bir cumadan beri hiç uydu. Tel torum nake. Suutup bastırganda adam buldu ya da. Жақсы. Toylap жүрüp aldım de. Oldu bazarın versin Süleyman. 250 kemi var sodalaşıp olsa düşüp veresin yoluna. Görüm degen adam bolsa aka gelip salıp görüp alsa dele bola berет. Oldu. Realni klient bolsa degin. Kızıktan alalım. Girip çıkışı жақсы. Attı men жақындан bir tartıp koyun Süleyman ha. Canım. Kavak başı, göpürek başı var gelip algan aka. Taza kırgız yoklar. Teki taza kırgızlıkı.
Кичине тегин сурап көрдүңбү алган адамдардан? Ата теги кандай болгон экен? Аттын өзүн жактырып эле алдың, а? Ооба. Болду. Атты ачыдым, минибем көргөн жокмун базардачы. Турушуна дегин, а? Ооба. Молодец. Ошол жерде бирек Сен көздүү баласың, Сулайман. Ошо турушуна эле алып келе берген. Болду. Ойдогудай чыкпат. Базарың берсин. Сен токтоп тургун. Нары бургун, мен аркадасында биз токтотуп биз тартып коелу. Ажана эле, мына жакшы. Бардыгы жакшы. Болду, базарың берсин укам. Жакшы сатып ал.